tias nws mus es koj tsis zoo siab na, koj cia li khaws khoom ncog kiag nws mus los tau na. Poj niam zoo li koj xwb kuv yeej tsis xav yuav thiab no ho. Poj niam dab tsi tsis mloog yuav hais li. Kav tsij mus sau khoom tuaj los mas. Yog koj tsis sau kom mus sau luag tau mas. Npis, koj ua li ko tsis tau a. Siab phem luaj na. Yog tias koj tsis xav sau los kuv mam sau koj lawm na. Txhob tu siab rau kuv. Koj ua dab tsi ko na, koj paub nws yog kuv tus niam hluas na. Koj tus niam hluas, nws tsis xeeb haj no na. Kuv yeej tsis yuav na. Kav tsij nqa khoom khiav mus. Ua cas koj ua cuag koj na? Koj puas paub tias noog teem lawm saib yog lawv yuav ces tas li no xwb na, ua cas koj niam ua cuag nkaus nws ua ib yam dab tsi loj tshaj plaws li na los? Yuav tau li cas na, teem tej hluas nkauj zoo tshaj koj niag niam hluas no na, teem twb tsis yuav, teem twb tuam ob peb tug na. Koj niag niam hluas zoo no xwb nej twb yuav, kav tsij khiav mus txhob los na. Nej neeg tsis xeeb haj ko. Nus, cas koj quaj na los? Kuv tus niam laus thiab Xyooj niam pom tias kuv muaj tus me nyuam. Ua cas hais zoo rau kuv mas, ua cas no? Nkawd paub tias kuv muaj tus me nyuam na. Muaj kuv tus me nyuam? Txhob quaj. Teem kuv los nrog koj nyob. Tsis tau, txhob nrog kuv nyob, kuv txom txom nyem os, kuv lub neej twb tsis zoo qhov twg tuaj na, koj twb txom txom nyem, koj twb tsis muaj niam muaj txiv, koj twb tsis muaj leej twg kiag na, koj tseem yuav nrog kuv nyob thiab tsis muaj qhov twg zoo li os. Tsis muaj chaw mus, koj mus qhov twg tshawj koj, txhob hu kuv lub npe.